Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Wa sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa diryaqil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna li asma'an ana Muhammadun sallallahu alaihi cicing bae siapa sholawat sallallahu alaihi wasallam tadi telat siapa. Inna li asma'an ana Muhammadun wa ana Ahmadu. Kita ke nami nabi lain si mirja lain. Wa anal mahi wa anal hashir wa anal aqib wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabi. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati, wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar masyarakat Blok Anjun, Desa Sigong, yang pada malam hari ini Mauludan udah sampai tanggal 96. Ini pemecah rekor ini. Kalender Maulid aja sampai 90 hari lebih. Masya Allah. Gak apa-apa Ustadz Mauludan, tapi bukan di bulan kelahirannya. Gak. Takut ada yang protes. Maulid udah lewat masih Mauludan. Gak apa-apa, enggak. Anggap aja bakdiyah. Orang NU suka bakdiyah. Maaf jujur nih panitia Pakku beserta keluarga besar Desa Sigong ngadain Mauludan pada malam hari ini saking cintanya sama Rasulullah. Sedangkan cinta yang sejati, maaf, tidak pernah mengenal waktu. Kapanpun bisa dibuktikan. Betul? Betul gak? Bahkan kepengennya kiai itu tiap hari Mauludan gak ada liburnya. Nah, iya, ketemu Ramadan pengennya masih ada yang Mauludan. Sampai itu nganggur kiai. Kalau ada mulut kiai udah gemuk aja udah. Kardus kabeh kalau si itu berkat. Saking semangatnya para panitia ngadain Mauludan, lewat Rabiul Awal masih Mauludan, lewat Rabiul Tsani, Jumadil Awal, sekarang Jumadil Akhir,
sebentar lagi Rajab, masih meludak saking cinta sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tentunya hakikat izin Allah ini acara bisa terjadi wasilah sababiyah, ada proses yang dilewati oleh para panitia. Apa prosesnya? Yang pertama ada perjuangan para panitia, yang kedua pengorbanan. Perjuangannya apa? Udah lama panitia nandain tanggal, pengen ngondang Asep Mubarok. Jangan lihat, jangan nonton di YouTube doang, jangan lihat di HP doang. Kata panitia pengen ngeliatin asli hidupnya si Asep Mubarok. Ngomong gitu tak kuwu kain. Mana si kuwu, mana dah? Cekek gua aing si kuwu. Dari perjuangan disusul dengan pengorbanan. Apa? Oh, air ya. Putih. Satu lagi kurang komplit sesajen. Kopi hitam. Kopi hitam. 3 minuman saya favorit, air bening putih, air kopi, kopi hitam sama susu. Ini di waktu Bu makan minumnya. Air putih habis tidur, bangun tidur sampai asar itu air putih. Kata dokter menguras virus-virus dalam tubuh kita, harus dikuras dengan air putih bening. Maghrib asar sampai jam 12 malam kopi hitam. Jam 12 malam sampai pagi baru susu yang ujungnya hitam. Cicing sian ini sian kos ngerti baes. Kata susu anu ujungnya hitam eta kebeki ku eta nu kitu. Cicing sia ku cicing dibantai wae gitu. Alhamdulillah. Ya maksudnya susu di kopian. Jadi susu ujungnya ngeres pikiran. Pengorbanan apa? Pengorbanan harta, tenaga, pikiran. Harta dikorbankan untuk Maulidur Rasul. Ada tenda, ada panggung, ada sound system, ada kamera. Maaf, ini bukan milik panitia, punya orang lain. Kok dipasang di sini? Kan dibayar. Pakai harta para panitia, para jamaah, betul? Di samping harta, tenaga dikorbankan. Para panitia, para pemuda, bapak-bapak, ibu-ibu ikut ngorbanin tenaga. Ngebenahin tempat supaya nyaman yang hadir. Bahkan berkah, Masya Allah berkah. Ini tanah daerah Sigong nih, khusus Anjun, berkah. Saking berkahnya ditanam besi, bijil daun. Jadi mana akarnya ya daun. Hebat ya lurah ya, ya. Berkah ya lapang ya. Gak sudah dibongkar panggung, dia tunda terus ya. Juga ada bijil buah ke bara rijal mapai besi gitu. Tenaga dikorbanin, ibu-ibu ikut korban tenaga, masak dari pagi sampai sore. Insya Allah ada goreng pete, goreng jengkol, ada sate. Kok Asep tahu? Ya tahu lah. Dia aing nyatu. Kalau Kerawang Sundanya kasar Bu. Gak apa-apa saya Sunda kasar. Gak apa-apa saya kasar. Ya saya kan makhluk kasar bukan makhluk halus. Makhluk halus kubu tuh. Makhluk halus. Ya Allah, kataku aing ngimpi naon putih. Muludan aing dibantai. Ya Allah, tenaga dikorbanin, pikiran dikorbankan. Di panitia udah dagdingdu pikiran, takut si Asep Mubarok gak datang. Udah nyebar, udah kan kemana-mana. Malu kalau Asep Mubarok gak datang. Kenapa? Karena muludan Rajaban bukan hajat pribadi, hajat masyarakat. Tanggung jawabnya berat ke masyarakat. Ini panitia dagdingdu pikirannya. Dilupai katukang, ya kuwungis SMS-an baik. Bah, 3 hari lagi ya. Isuk-isuk kering kubu deh baik. Bah, berangkat jam baraha baik baik. Pusing kubu di gitu kan.
3:30 udah nyiapin mobil, baru naik kaki saya satu naik mobil kering kubu deui bae ngegek aing teku. Bah, posisi di mana? Karek naik cokor sabelah. Kira aku suku aing dipoto. Yang bukti kaku. Masya Allah. Azab Mubarak terganggu? Tidak. Ngemaklum, namanya panitia tanggung jawab berat sama masyarakat. Jangankan nggak datang itu mubalik atau qori yang kita undang, lambat aja datang, jam 10 belum datang, dak ditu pikiran panitia. Ya kan biasanya masyarakat kebagi dua, ada yang pro, ada yang kontra sama panitia. Betul nggak? Mubalik yang diundang belum datang-datang, yang pro mah ngupain aja, udah sabar, ujian dari Allah, tenang aja. Tapi yang kontra lain lagi ngomongnya. Lah, aing geus teu percaya saya tak jadi panitia. Geus mah galak. Teu udunan pisan. Teu mere pisan. Teu mere duit-duit acan. Aja nu kitu di dieu. Ah, sia mitnah ka batu sia. Ieu muludan ulah aya fitnah sia. Oh ya aya. Eueuh di dieu mah nya. Eueuh nu ngaku. Harta, tenaga, pikiran dikorbankan, ada perjuangan, dibungkus dengan satu bungkusan yang mulia. Apa nama bungkusannya? Peringatan Maulid Nabi Muhammad. Isi bungkusannya apa? Orang-orang yang punya harga di hadapan Allah. Kita kalau tidak digerakin sama hidayah taufik Allah, maaf, menurut hawa nafsu kita mending di rumah kita diam. Tapi ada kasih sayang Allah malam ini kita kumpul di sini, betul? Ada yang udah 2 jam, sejam, 3 jam duduk di sini, sabar gara-gara cinta kepada Rasulullah. Inilah orang-orang yang berharga. Makanya disebut lagi pengajian. Naon bu? Pengajian tina kalimat pangajen. Apa pangajen? Harga. Disebut dari pangaosan, dari kalimat pangaos. Naon hartina pangaos? Harga. Cocok sama jaminan. Barang siapa yang ngelangkahin kaki menuju majelis ilmu, berkumpul jangan para habaib, para ulama, para kiai, para asatid, pulangnya dapat ilmu, dapat nasihat, dapat doa. Insya Allah itu orang-orang yang pulang dari majelis ilmu akan menjadi orang yang punya harga di hadapan Allah. Bukan amin, amal. Nu amin kenceng, indit henteu ka masjid. Pengajian di samping rumah pura-pura nggak tahu. Ada yang begitu? Salah kisia ya tadi. Atuh, ini yang susah dibawa ngaji nih bapak-bapak. Kalau ibu-ibu, maaf, saya bukan muji di depan ibu-ibu. Setiap pengajian rame di mana-mana sama ibu-ibu. Oh, capek ibu-ibu mah. Pagi-pagi ada pengajian rutinan mingguan datang. Kalau di rumah banyak pekerjaan cucian numpuk, nanti nyuci mah pulang ngaji. Ada yang begitu ya? Tah dengekeun Udin, Pepen, Odang sia dengekeun. Bahkan ada yang nekat ibu-ibu ke pengajian membawa cucian. Nyusul kiai nan siapa? Ya, thank you very much. Yang ngapalkeun tadi aing cicing tonggalan. Ya Allah. Paling rajin pengajian ibu-ibu, siang malam, masya Allah paling kompak. Makanya saya di Cikampek Kerawang ngadain pengajian, tara lobang ngondang bapak-bapak, nyaah undangan, disebarkan ke bapak-bapak 100, dutang 5-an, aki-aki KB, nu obat molor, nu hiji batuk, yang memagahan karpet di majelis. Mending ngondang ibu-ibu mah cukup satu undangan ke satu desa, nu datang 1000, ibu-ibu mah kompak kan olok kejo. Ih, ibu-ibu mah teu ngangsongkeun kadaharan untuk ngitung menit detik ke beak. Salak, jeruk, cau, asongkeun tetetetetet jeung piring-piringna leungit. Ih, amit-amit ibu-ibu. Kue di pengajian susuku asup kan atas ronginang abolu asupkan kena kutang. Ayo sia kanyahoan sia ayo.
mun bapak-bapak awet tuh lihat di depan Padat Ramil Pak Kapolsek depan Habib itu jauh pisang awet dele kusia tuh awet di imah panitia pisang awet salak jeruk awet bapak-bapak karari bae tak bapak-bapak mata modus ya teh nempo batur meleng pisang lingit hiji di kantongan ku bapak-bapak sok terpercaya kodok ke kantong celana bapak-bapak pasti ayah jauh menang mesek deh jauh raja bulu jijing san ini temilu nyengir sih ya Masya Allah ya iya kan udah tengah malam dibawa ngaji serius larinya ke mata malam teuing aing naik na kuus yang sebenarnya majeuna udang sare ya aing balik jauh macet diantarkeun henteu aing ku panitia aya iyalah saya jauh Cikampek 4 jam lebih dengan macetnya bubar pengajian panitia mah kugung molor langsung aing di jalan kebijaksanaan si kugung awas ya ku tambahan deh amplopnya ya itu ngelembur aing ya mudah-mudahan ibu panjang umur semuanya amin. Kalau nggak ada gerakan langkah ibu-ibu ke majelis taklim perasaan padam di majelis taklim ini hebatnya ibu-ibu di mana mereka paling kompak Masya Allah mudah-mudahan pulang maulid bapak-bapak yang tadinya gak seneng ke pengajian ikut pengajian insya Allah mudah-mudahan semua pengorbanan ibu bapak baik kata tenaga pikiran dijadikan ladang amal soleh apa yang ibu bapak korbankan harta disodakohkan gak bakalan hilang justru harta yang disodakohkan itu akan ditambah sama Allah Rasul gak pernah bohong sabda Rasulullah SAW mana koso malun min sodakotin bal yazdad sampai 3 kali Rasul mengulang itu kalimat harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru bakal ditambah oleh Allah barokah maulidur Rasul malam hari ini yang kita peringati mudah-mudahan ekonomi, bisnis, usaha orang-orang sini khusus yang hadir semuanya semakin diberkahkan oleh Allah buat bekal ibadah wabil khusus para habaib, para alimul ulama, para kiai, para asatid guru-guru saya yang sama nafahat di haflah mubarakah yang gak bisa saya sebutkan namanya karena mengagungkan memuliakan ulama Allah dzurriyyah Rasulullah Masya Allah dari Bunten juga ada Habib alhamdulillah bisa ketemu di sini subhanallah para habaib, para kiai mudah-mudahan beliau yang akan memegang nanti tonggak syafaat yang disebut syafaat khas syafaat uzma Rasul yang megang tapi ada syafaat khas Rasul mempercayakan kepada duriyahnya cucu-cucunya nih pegang bendera syafaatku panggil orang-orang yang sering ikut denganmu nanti kita ada di belakang beliau nanti di Omil Mahsyar mudah-mudahan Habib ya saya dulu yang dipanggil nanti ya awas jangan kubu belakangan aja di mahsyar nanti woi Sebu Barok surga kubu nunggu dulu ya iyalah nunggu RT nunggu hansip pada Ramil Pak Kapolsek ayo ini baju jadi saksi nanti komandan dibawa ngaji barengan Duriyah Nabi ini yang diperingati kakeknya beliau kita di hari ini sama cucu-cucunya Masya Allah ditambah keberkahan buat orang sini alhamdulillah ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah langsung aja gak ada tema ya biasanya ada baligo ada tema ya waduh aing nyen sorangan ya tema nambah dari amplop aing awas ya Bu mana lain si gong kita tema tema gede kan seperti bu
Jawab, Pak. Oh, ada. Kita jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebut umat yang paling mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain. Ada pertanyaan, Ustaz, kita umat Islam jadi umat yang paling mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain. Apa mungkin kita mulia di hadapan Allah gara-gara ada sholat 5 waktu, umat yang lain gak ada sholat 5 waktu? Apa kita mulia di hadapan Allah gara-gara ada puasa Ramadan, umat yang lain gak punya puasa Ramadan? Apa kita Islam mulia di hadapan Allah gara-gara ada haji umroh, umat yang lain gak ada haji umroh? Ayo orang tafakuran. Bu, Pak, maaf, lamun orang ngukur kemuliaan orang di hadapan Allah make sholat orang. Contoh, si Asep Mubarak pribadi tahu diri, sadar diri, bukan suudon sama Allah. Kalau ngukur kemuliaan si Asep Mubarak di hadapan Allah pakai sholatnya si Asep Mubarak, maaf, sholatnya si Asep Mubarak masih jauh dari kesempurnaan. Boro-boro khusyuk, tumaninah aja belum bisa. Nggak tahu bapak-bapak ibu-ibu di sini mungkin udah pada khusyuk sholatnya ya. Pak, nggak khusyuk, saking khusyuk pohok karena rokaat. Atauin khusyuk siapa nggak hulengnya tak? Mikiran COD sih. Beda ya loba banget COD di dia. Tuh banget online aja tuh. Sadar diri, kualitas sholat kita belum, masih jauh dari kesempurnaan. Boro-boro khusyuk tumaninah aja belum bis. Mata aja udah kegoda, sholat khusyuk hilang. Bapak berjamaah sholat di masjid sampai merem-merem takbir saking pengen khusyuk. Allah Akbar, sampai keluar pemacannya saking pengen khusyuk. Begitu bar ini mata bukan ngeliatin tempat sujud bapak-bapak, bukan, tapi ngeliatin merek samping yang di depan kita. Mahal. Atlas juga bagus, Allah Akbar. Tapi katanya si Atlas mahal juga sekarang. Wadimor sami Allah. Lamun malaikat tukang humor geus ditajong ta jelema salat. Aisyah salat mapai harga samping tolol. Kemana kehusuan udah hilang, boro-boro usut tuh manin aja gak bisa. Betul kan? Betul kan? Mata udah kegoda, hidung kegoda. Rumah yang dekat masjid, pikir waktu-waktunya sholat ulah ngagorengan lauk asin. Bisa sholat lohor ke lapar. Asep goreng pedang. Mulak ke masjid masuk. Kambe kudu sholat ke sholat eta lapar. Aduh, cocok na jeung jengkol eta keur sholat mapai lalap. Irung kaganggu, panon kaganggu, jeli kaganggu. Jujur ibu-ibu sholat isya bukan karena adzan isya, bukan, karena iklan. Saya jawab ya jujur sih. Karena iklan. Anaknya udah ngasih tahu, mah udah ada Isya, lama Isya mah nyantai, ini lagi seru si Andin. Nanti kalau iklan, begitu iklan masuk kamar sholat, anaknya ngomandoin di depan TV, ma iklannya banyak. Maknya di kamar sholat denger, lama, nyantai itu sholat. Udah 3 rakaat sholat Isya, anaknya teriak memulai Allah Akbar, sami Allah, loncat langsung. Anaknya ketindih, remote direbut, ditakwal kena hulu budak beletok, dan dipindahkan kasih Upin, pindah hanca aing rame sholat
hancur wiridan lapur hulu budak genjur. Pegawaian saha ibu bener celik ganggu komo keur salat sakumaha khusyukna hancur kehusuan ketika kita salat diganggu liang pantat. Pasti anu ngalaman ya keur salat nahan hitu tayos ya ayo tuh bisa khusyuk salat isya geus 3 rakaat tinggal 1 rakaat deui hayang hitu dibatalkeunnya 1 rakaat deui teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang. Silakan saksikan dengan seksama bagaimana ekspresi orang sholat nahan hitut. Ngegerebek. Makanya bapak lamun sholat diharap anu ngagerebek sarungna eta jelema keur nahan hitut eta. Ek dibeledageunnya 1 rakaat deui. Teu dibeledageun geus nyedek kana gerbang. Ayeuna patahan-tahan jeung hitut awakna ngagerebeg. Kok Asep nyaho aing ngalaman. Kacau. Anak muda di belakang sholat isya udah 3 rakaat. Imam sholat isyanya aki-aki lambat sepuh. Ambek-ambekan bae teh budak ngora. Goblok ya imam. Lambat-lambat deui. Aing teu kuat aya kitu. Atuh imam teh nya usia rek kitu tolong. Imam tenang aja di depan. Gak tahu ada yang mau kentut di belakang. Itu anak muda ditahan bae, dibatalkeunnya 1 rakaat deui, gerebeg deui. Begitu ruku nyengsol di pantat. Takut ngebeledak. Pet-petan ditahan bae ditahan. Sujud nungging, wah nilep. Tahiyat duduk gerebeg deui. Imam di depan, assalam, joger nembak, astagfirullahaladzim. Saya jadi ngaruksak sholat. Sholat itu diakhiri dengan salam, lain kuhitut, lain. Hancur kehusuan kita, betul? Betul enggak? Kalau bukan dari sholat mungkin kita diukur mulia di depan Allah gara-gara puasa Ramadan Ustaz. Karena orang lain nggak ada puasa Ramadan. Maaf ibu pak, maaf. Kualitas puasa Ramadan kita masih jauh dari kesempurnaan. Boro-boro nyampe kualitas khususil khusus, mau nyampe kalimat khusus aja belum bisa. Puasa kita di bulan Ramadan baru nyampe kualitas puasa umum. Apa itu umum? Baru mampu nahan lapar haus saja. Mata nggak ikut puasa, bibir nggak ikut puasa, betul? Mudah-mudahan kita ketemu lagi dengan Ramadan tahun depan, amin. Meskipun tuh Ramadan kategori bulan premium, bulannya pre makan dan minum. Bahkan Ramadan termasuk kategori bulan pertalit, perut terasa melilit. Meskipun premium, pre makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, insya Allah di bulan Ramadan kita insya Allah tidak meninggalkan solar. Apa solar? Sholat tetap lancar. Kalau udah bisa begitu, insya Allah di bulan Ramadan kita mampu meningkatkan kualitasnya menjadi pertamax. Apa pertamax? Pertaubatan yang maksimal. Kalau kita bisa lakukan itu, maka di ujung Ramadan kita semuanya insya Allah bakal dapat bensin. Apa bensin? Benar, surga itu indah. Amin, lain emprak. Surga doa, dapat surga yang indah. Amin. Ulah emprak. Kira aku ngadoa di tepuk tanganan. Itu etis ya. Kiai, Rabbana atina fid dunya hasanah. Tolong. Amin. Tadi, Bu, jauh. Puasa Ramadan kita baru puasa biasa aja, mampu nahan lapar haus, betul gak? Betul gak? Mata gak ikut puasa. Alhamdulillah Ustaz, saya tiap Ramadan gak pernah keluar rumah, takut hilang pahala puasa saya, takut lihat aurat perempuan, maka saya di rumah terus dari pagi sampai maghrib. Kegiatannya apa selama Ramadan di rumah terus? Ya nonton TV lah. Kalau nonton TV, kan bulan Ramadan di TV ada ceramah agama Ramadan. Betul Pak,
acaranya di TV Ramadan siang pengajian Ramadan, tapi yang bahaya iklannya gift merawat kecantikan kulit Anda bening, apalagi hand body. Lagi puasa Rexona close up aurat semua, betul kan? Tapi iklan itu nyambung semua sih. Rexona iklannya buat ketek-keteknya diliatin, hand body buat betisnya diliatin, Pepsodent close up buat giginya diliatin, nyambung semua. Cuma satu yang gak nyambung iklan, Softtek. Sampai sekarang saya penasaran buat apa. Emang aing anak PAUD iklan Softtek lu catat maksudnya naon eta kunaon teu dideuleukeun eta, penasaran. Berarti kesimpulannya Softtek untuk orang yang luncat-luncatan. Mata udah maksiat, betul. Kalau bukan gara-gara Ramadan, mungkin gara-gara haji umroh kita mulia di hadapan Allah. Maaf Pak Haji, Bu Haji, kualitas haji umroh kita masih jauh dari kesempurnaan. Kita pulang dari Mekah cuma dapat kopiah putih. Bu Haji pulang dari Mekah baru dapat abaya, menang beli di hotel, ngerasain sholat khusyuk di Mekah, di Madinah. Itu haji, nangis sholatnya. Tapi tanya sama Pak Haji, begitu pulang dari Mekah, balik ke Anjun, balik ke Sigong, haji di Sigong, sholatnya henteu nangis deui. Pertanyaannya, kemana air matamu, Ji? Terus beak di Mekah, baca sholawat Rasulullah, baru ngucapin assalamualaikum ya Rasulullah dari babus salam ke Raudhah. Ingat sabda Rasulullah, man zarani ba'da wafati fakannama zarani fi hayati. Barang siapa yang berziarah kepadaku setelah aku wafat, maka itu sama dengan berziarah kepadaku ketika aku hidup. Berarti kita di Nabawi jadi tamunya Rasulullah. Udah nangis dari Raudhah, assalamualaikum ya Rasulullah, nangis. Pulang dari Madinah datang ke Sigong, Bu Haji sholat henteu nangis deui. Pertanyaannya, kemana air matamu, Ji? Saat beak di Madinah, jujur sholat nangis aja di Mekah, di depan ada Ka'bah, malu kita sama Allah. Dari mulai dipanggil azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu adzan sampai kemana-mana kedengaran, dari hotel, dari maktab, dari swalayan, pada lari masuk ke masjid, kesedot. Perasaan yang adzan pakai semprani, beda jeung di Lumur Aing di Karawang. Jelema ngadenge adzan mental, adan-adan molor-molor. Karawang di Sigong begitu dia mimitina, Masya Allah. Masuk Masjid Haram, lihat Ka'bah, nangis. Qomat berkumandang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Imam mulai kedengaran suara di depan. Stop. Wa'tadilu sufufakum, luruskan saf, luruskan.
Allahu Akbar. Bilal ngikutin dari belakang. Allahu Akbar. Nikmat. Ngedadak lupa mah ongkos 30 juta. Baru dengar suara qiraatnya enak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Enak, nikmat, tenang. Habis Fatihah, Yasin. Yasin. Coba di Masjid Anjun maghrib imam maca Yasin, waktu melotot kabeh makmum. Oh, Yasin, ulama duduk. Ih, amit-amit. Enak di sana. Pengen ke sana, Bu? Yang belum pengen ke sana, Pak? Hayang teu ka Mekah. Geus daftarna. Rek sanu mawa. Paingan teu indit-indit eueuh daftaranana. Daftar itu bukan duit, itu gratis. Kasa Allah yang punya Mekah Madinah itu Allah, bukan orang kaya. Banyak orang kaya yang gak nasib, tapi ketika kita kaya minta ke Allah, beres sholat ngangkat ke lengan minta ke Allah, benar mah rumah sahirup masih kena butuh ke Allah, sing rajin barang minta ke Allah. Tambah tengah malam nangis minta deh ke Allah. Oh sok udang tengah peting. Ibu osok paling rajin ibu. Kamana? Dicai ngadon? Geus kieu. Cebok. Geus kieu molor deui abit-abit. Paingan aing ngaliwat tadi bararawan. Kanyahoan paing satara cebok sia. Ieu aing ditanya sing bener ngajawabna. Geus kieu. Nah, biasakeun sia ceboknya. Geus cebok. Calana pake deui. Astagfirullahaladzim. Kanyahoan ibu-ibu urang di tara cebok tara make calana. Ih amit-amit yuhan salakina teu merang ngobrol. Sing bener ingat jawab make deui. Geus make calana lempang rek es di WC sih. Wah geus kacau ibu-ibu geus. Bu, sing nasib minta sama Allah yang punya Mekah Madinah Allah. Kalau Allah udah nasibkan seorang hambanya, gak bakalan ada seorang pun yang mampu menghalangi ketentuan Allah. Wala radda lima qadaita. Kalau kata Allah nasib 2023, nasib kamu bulan 2024, siapa yang bisa menghalangi? Dari mana aja dan jalan rezekinya Allah nasibkan semuanya. Amin. Bisa merasakan nikmatnya sujud di depan Ka'bah, bisa merasakan nikmatnya baca sholawat di depan makbarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jauh dari haji umroh kita kualitas, jauh dari kesempurnaan. Lantas kita mulia di hadapan Allah umat Islam dibandingkan dengan umat yang lain. Gara-gara apa? Jawabannya cuma satu. Gara-gara ada cintanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya, kepada kita. Kalau nggak ada cintanya Rasulullah, maaf, mau ngandelin apa kita di depan Allah nanti? Salat kita masih jauh kualitasnya, puasa kita masih jauh kualitasnya, haji umroh kita masih jauh, zikir, tadarus masih jauh kualitasnya. Lantas apa yang kita harapkan supaya kita mulia di hadapan Allah? Syafaat Nabi Muhammad, cintanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang membuat kita umat Islam mulia, gara-gara ada cintanya Nabi Muhammad. Emang gimana sih cintanya Rasulullah sama kita mau umat Islam? Bu, Pak, maaf, banyak riwayat menjelaskan saking cintanya Rasulullah sama kita umatnya, ketika Rasul memanggil-manggil umatnya, Rasul selalu nangis. Allahumma ummati, ummati, nangis. Diabadikan dalam satu hadis yang ditulis hadis ini oleh salah seorang ulama ahli hadis, penulis hadis. Seluruh ulama dunia mengakui bahwa tulisan hadisnya ulama ini adalah sahih semuanya.
Siapa ulama penulis hadis ini? Bernama Syekh Abdul Husain Al-Muslim Al-Hajjaj Al-Kushairi An-Naisaburi, yang terkenal panggilannya Imam Muslim. Makanya banyak hadis rawahu Muslim, Imam Muslim. Bahkan ada hadis, kitab hadis sahihnya, yaitu Sahih Muslim. Bagaimana kata Imam Muslim? Kata Imam Muslim begini, aku dengar dari guruku, kata Imam Muslim. Siapa gurunya? Syekh Yunus bin Abdul A'la As-Sadasi. Syekh Yunus juga berkata dengar dari gurunya lagi. Siapa? Ibnu Wahab. Ibnu Wahab juga berkata dengar dari gurunya lagi. Siapa? Amr bin Haris. Amr bin Haris berkata, aku juga dengar dari guruku. Siapa? Sayyid Bakar As-Saudah. Sayyid Bakar As-Saudah berkata, aku juga dengar dari guruku lagi. Siapa? Syekh Abdurrahman bin Jubair. Abdurrahman bin Jubair berkata, aku dengar dari guruku. Siapa? Amr bin As radhiyallahu anhum. Amr bin As berkata, aku dengar langsung dari Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Sengaja saya sebutkan sebagian guru-gurunya, sanadnya, supaya apa? Supaya ada yang mempertanggungjawabkan keilmuannya. Gak bakalan jadi ulama, gak bakalan jadi kiai, gak bakalan jadi ustadz kalau gak punya sanad, gak punya guru. Di mana? Di pesantren. Itu sanad penting. Jaga guru kita, sanad kita. Makanya kalau ngeguru harus sama orang yang punya guru, yang jelas pesantren, supaya ada yang mempertanggungjawab. Habaib ada di sini, jelas gurunya, jelas sanadnya, ada yang mempertanggungjawabkan keilmuannya. Sengaja saya sebutkan itu sanadnya, dari gurunya, gurunya, dari gurunya, gurunya, dari gurunya, gurunya, dari gurunya, akhirnya berpusat kepada Nabi Muhammad. Bagaimana kata Amr bin As radhiyallahu anhu? Kata Amr bin As, aku dengar Rasulullah membacakan ayat, yang mana ayat itu sering dibaca oleh Nabi Isa. Mana ayatnya? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, kalau seandainya kau siksa orang-orang ini, silahkan ya Allah siksa. Karena orang yang kau siksa ini adalah hamba-hambamu juga. Tapi kalau seandainya kau ampunkan dosa-dosanya, sesungguhnya engkau maha gagah, maha bijaksana. Setelah itu Rasul kelihatan oleh Amr bin As mengangkatkan tangannya ke langit, wa rafa'a yadayhi ilas sama. Lalu bibir Rasul bergetar, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, ya Allah umatku umatku, ya Allah umatku umatku. Fabakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yakulla, nangislah Rasulullah sampai membasahi jenggotnya ketika Rasul menyebut-nyebut kita umatnya, saking cinta bagi kita. Pernah kita sebut-sebut nama Nabi salawat sampai nangis? Kita pernah? Hei, pernah nggak? Berobor bohong cinta orang. Maka nari maca sholawat lagu na anu nyentuh karena hati, supaya timbul rasa rindu kepada Rasulullah, neteslah air mata. Iya mah lagu sholawat macam-macam nyentuh na karena bujur, es lilin jadi sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala wa sallim ala. Boro-boro sedih jadi hayang kiki. Coba lagunya sentuhkan ke hati kita supaya kita ingat, ya Rasulullah, aku gak kuat dengan siksa neraka yang katanya panasnya, Masya Allah. Kasihkan syafaatmu nanti ya Rasulullah. Ingat, nangis karena ingin dapat syafaat, dapat cintanya Rasulullah. Melihat Habibnya nangis, Rasulnya nangis, Allah gak rela. Allah utus malaikat Jibril, ya malaikati idham ila Muhammad salhu ma yubqi. Jibril,
samperin Rasulku, tanyain kenapa dia nangis. Jibril mayun ke Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam ya malaikat Rabbi. Jibril, aya perintah naon? Daya perintah naon Gusti? Kau larek nanya, naon sabab anjeun nangis? Rasul jawab, hayang nyaho sababna kaulah nangis Jibril? Leres Gusti, istaktu bi ummati. Jibril, kaulah nangis kersono keinget ka umat kaulah. Jibril mayun ke Allah, ya Allah, Rasulullah nangis lagi ingat sama umatnya. Bagaimana kata Allah? Hibur Jibril, cenah leungit kasedihna. Kumaha hiburna ya Allah? Bejakeun kanjeuna. Kaulah geus nyadiakeun ribuan istana surga. Hiji istana surga dieusi ribuan bidadari, ribuan pelayan, sadayana kanggo anjeunna. Cepat sampaikan. Jibril mayun deui ka Rasulullah. Aya naon deui Jibril? Kaulah nyanak berita nu bisa ngeleungitkeun sedih anjeun. Mana Jibril geura bejakeun? Allah geus nyadiakeun ribuan istana surga. Hiji istana surga dieusian ribuan bidadari, ribuan pelayan, sadayana kanggo salira. Geus ulah nangis deui. Apakah dengar berita itu langsung Rasulullah ketawa, berhenti nangis? Tidak. Rasul tetap nangis. Jibril kaget, ya Rasulullah, apa enggak percaya dengan berita yang aku bawa? Jibril, kaulah percaya karena naon-naon dibawa ku anjeun dia berita. Allah nyadiakeun ribuan istana surga, ribuan bidadari, ribuan pelayan, jang kaulah sadayana. Leres atuh kunaon anjeun nangis wae? Kaulah rek nanya Jibril, nanya naon Gusti? Fa kaifa bi ummati, kumaha jang umat kaulah? Subhanallah, tetap Rasulullah nanyakeun urang. Rela Rasul melupakan ribuan istana surga karena dalam hati pikiran Rasulullah ada kita umatnya. Subhanallah. Jibril gak bisa jawab, mayun deui ka Allah, ya Allah, Rasulullah teh nangis bae malah nanyakeun kumacang umatna. Allah jawab, inna sanurdzika fi ummatika wala nasu'uk. Langsung Jibril mayun deui ka Rasulullah. Aya naon deui Jibril? Mawa berita deui kaulah. Naon? Allah ridho ka anjeun ya Rasulullah. Allah mikarido karena perkara nu dipikarido ku anjeun. Allah ridho ka umat anjeun. Oke, Allah moal poho ka umat anjeun. Ketika ulang menang jaminan, Rasul berhenti nangis, mayun ka Jibril. Idzan wallah la arda wa wahidun min ummati finnar. Jibril, demi Allah, kaulah teu rela lamun aya hiji bae umat kaulah nu asup ka neraka. Kaulah teu rela. Sallu ala Nabi Muhammad. Isfa'lana ya Rasulullah. Ini dahsyatnya cinta Rasulullah kepada kita. Bahkan ketika Rasul memegang kunci pintu surga, Rasul yang berhak membuka duluan pintu surga. Al-karamatu wal mafatih hina idin biyadi. Kemuliaan dan kunci surga ada di tanganku, kata Nabi. Malaikat nyuruh, ya Rasulullah, silahkan kau dipersilahkan untuk membuka pintu surga. Kuncinya ada di tanganmu. Bagaimana jawaban Rasulullah? Mengejutkan malaikat. Malaikat, nyantai aja kali. Cek malaikat, buru geura buka pantos surga. Kuncina aya di leungeun anjeun. Sorry keheula. Aya naon ya Rasulullah? Cek Rasul, hai malaikat, moal waka dibuka kunci surga ku kaulah ieu pantona. Lamun kaulah can tenang ieu hate. Emang tetenang ku naon? Nu bisa nenangkeun hate anjeun naon ya Rasulullah? Kaulah hate bisa tenang lamun umat kaulah kabeh geus salamet. Subhanallah. Di pintu surga masih nunggu kita, nungguan orang supaya salamet hura sadayana salamet hura. Kemana Bu? Balik aing nu jauh ti Cikampek kaki risiko aku penting teh aing pada ninggalkeun jadina aing udah bisa ngadu awe geus lah atuh urang dina kitu betah ya. Teruskan. Siap jam 3 setengah 1 aing balik.
ibu jam 3 lah kabalik diuk terus di dia. Bu, ini dahsyatnya cinta Rasulullah kepada kita. Mudah-mudahan kita dapat syafaatnya, amin. Syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha, kata Nabi. Syafaatku di hari kiamat adalah hak, yakin, benar adanya. Barang siapa yang tidak percaya, maka mereka tidak akan mendapatkan syafaat. Kurang percaya tak? Percaya tak? Insyaallah sing menang pitulung Nabi, amin. Sing menang cinta Nabi, amin. Sabab yakin orang ngayakeun kikian paku masyarakat ini, ibu bapak datang jauh-jauh ka dieu, Pak Kapolsek, Pak Dadramil, Pak Babinsa, bin Maswol datang ke dari gara-gara cinta ka Nabi. Mudah-mudahan cinta kita dibalas, amin. Karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Betul? Dan cinta perlu bukti. Karena cinta tidak butuh janji, karena cinta perlu bukti. Buktikan cintamu. Bukan hanya sekadar I love you, harus ada respon dong. You love me, hasilnya ya milu baik. Hayang memilu jeung Nabi, hayang memilu jeung Nabi, engke hayang. Buktikan cintamu. Karena cinta adalah anugerah, betul. Nikmat dari Allah, rahmat dari Allah. Kalau nggak ada cinta nggak bakalan ada di sini, betul. Itulah cinta. Cuma untuk membuktikan cinta biasanya ada tantangan, ujian, cobaan. Kalau kita mampu melewatinya, insya Allah kita akan mengerti arti sebuah kehidupan. Au kama qala dul sumbang pi kaseti. Cinta itu anugerah. Ini bisa. Maka berbahagialah karena kita sengsara bila tak punya. Tak itu bantuan aing. Rintangan pasti datang Masya Allah. Dia mengalami nasi kubu. Cobaan pasti datang menghujam. Namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti kehidupan. Marilah saya cintai Nabi agar mendapat syafaat nanti. Marilah saya sholawat Nabi agar mendapat syafaat Terima kasih. Terima saweran waktunya awer kai. Cinta adalah roh, cinta adalah nikmat dari Allah. Itu yang kita harapkan nanti di yaumil mahsyar. Syafaatnya Nabi Muhammad. Ya pada poe mahsyar nu riweuhna mangke buba. Kabeh jelema dikumpulkeun kumaha amal-amalanana, lulumpatan ka ditu ka dieu akan tulung. Bringsa kabeh jalma datangna ka Nabi Adam ka di mahsyar. Ceng Nabi Adam, aya naon ka dieu? Minta syafaat Nabi Adam. Kumaha ceng Nabi Adam? Hampura. Kaulah teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaulah izin ku Allah. Izin ku naon? Salilah hirup kaulah pernah nyieun kesalahan. Sehingga kaulah diturunkan di surga ke dunia 100 tahun kaulah sujud baca istighfar hayang dihampura dosa ku Allah. Ulah datang ke kaulah izin kaulah ku Allah. Mending datangan tu Nabi Nuh, datang ke Nabi Nuh. Aya naon ka dieu? Minta syafaat Nabi Nuh. Kumaha Nabi Nuh? Hampura kaulah teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaulah izin ku Allah. Izin ku naon? Dibere umur kaulah ku Allah ratusan tahun hirup di dunia. Tapi can bisa bawa jamaah umat Islam anu loba.
bahkan kaulah izin ku Allah ratusan tahun hidup di dunia dakwah ratusan tahun anak kaulah teu iman Kanan kaulah izin ku Allah teu berhasil kaulah dakwah mending datangan itu Nabi Ibrahim datang ke Nabi Ibrahim aya naon kadarieu minta syafaat cek Nabi Ibrahim hampura kaulah teu bisa nyafaatan anjeun sabab kaulah izin ku Allah izin ku naon salilah hirup kaulah pernah ngabohong kumaha bapak kaulah tukang nyeunan patung arca sesembahan penting-penting eta patung nu leutik diacur-acurkeun ku kaulah make kampak disesakeun patung hiji nu panggedena isuk-isuk bapak kaulah ngadap ye saha nu ngancurkeun patung pangeran urang kaulah ngabohong di dinya henteu gentleman pak nu ngancurkeun ieu patung itu patung panggedena kampakna ge dina leungeunna ngabohong kaulah di dinya izin ku Allah mending datangan tu Nabi Musa ngabring ka Nabi Musa ayo naon kadarieu minta syafaah Nabi Musa anjeun teh Nabi mulia menang gelar kalimullah cek Nabi Musa hampura kaulah teu bisa nyafaatan araranjeun kaulah izin ku Allah izin ku naon salilah hirup kaulah pernah nyeun dosa naon pernah ngabunuh pernah maehan utusan Fir'aun ngaranna si Kipti dibunuh ku kaulah izin ku Allah mending datangan tu Nabi Isa datang ke Nabi Isa ayo naon ka dieu minta syafaah Nabi Isa hampura kaulah teu bisa nyafaatan araranjeun naon sababna izin ku Allah ku ayeuna kaulah di dunia loba jelema sesat nganggap ka kaulah sebagai anak Allah izin kaulah ku Allah lantas kami kemana minta tolong Nabi Isa nuduhkeun tuh datangan itu jalma nu keur sujud can hudang tidak sujudna saha eta hiji-hijina manusia mulia disucikeun ku Allah salilah hirupna can pernah ngabohong jujur salilah hirupna can pernah nyeun dosa sabab dijaga langsung ku Allah saha Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad nama Rasul digugahkeun irfa ra'sak gugah angkat wajah anjeun Rasul izin ke Allah ya Allah izinkan aku untuk memberikan pertolongan kepada umat-umatku isfa panggil Rasul ummati insyaallah kita yang hadir di sini malam ini ada di depan nanti yaumil mahsyar bisa memandang wajah ciptaan Allah yang terindah di dunia penuh dengan cahaya wajah Nabi Muhammad penuh dengan cahaya karena Rasul bahannya dari cahaya sebelum Allah menciptakan apapun yang pertama kali Allah ciptakan adalah nur cahaya Allah menciptakan nur dulu setelah cahaya dicipta oleh Allah berfirman ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad hei cahaya aku ciptakan kamu dan aku kasih nama kamu dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam makanya yang Allah pertama ciptakan adalah nur Nabi Muhammad setelah menciptakan nur Nabi Muhammad barulah di situ Allah mulai menciptakan arasy lauhil mahfud kolam semuanya diciptakan dari nurnya Nabi Muhammad makanya namanya Muhammad mim ha mim dal Muhammad ini kan nama wasilah Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilah Muhammad adalah wasilah mim ha mim dal mim yang pertama maujudul khalaik bisababi adanya seluruh makhluk sebab Allah mengadakan Nabi Muhammad haknya Muhammad hayatul khalaik bisababi hidupnya seluruh makhluk sebab Allah menghidupkan Nabi Muhammad mimnya yang tengah mautul khalaik bisababi matinya seluruh makhluk sebab Allah mewafatkan Nabi Muhammad dalnya dukhulul khalaik la jannah bisababi masuknya hamba ke surga
sebab Allah mempersilahkan Rasul yang masuk surga duluan. Insya Allah yang hadir di sini kita ngikut ada di belakangnya nanti. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Inilah kemuliaan Rasulullah Sallallahu Alaihi. Kemuliaan kita umat Nabi karena dapat syafaahnya Kangjeng. Kemuliaan kita umat Islam karena dapat cintanya Kangjeng Nabi. Untung bagi yang masih senang muludan, betul gak? Betul gak? Iya iyalah, kita mengagungkan Nabi, untung ada muludan. Kalau gak ada muludan, kedul sih di gimana? Boro-boro maca tareh Nabi, maca tareh sinetronnya si Andin. Jarang-jarang baca tareh Nabi, betul gak? Kuayana muludan pan alpa jadi nanya, oh eta kemuliaan Nabi. Siapa sih yang dapat syafaat Nabi? Allah mengabadikan dalam surah Al-A'raf, Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bimuradih. Siapa orang yang beruntung di hadapan Allah? Siapa orang yang mendapatkan syafaat Rasulullah? Alladzina amanu bihi, orang yang beriman kepada Nabi Muhammad, orang yang mencintai Nabi Muhammad. Yang kedua, wa ajjaruh, orang yang mengagungkan Nabi Muhammad. Yuk kita agungkan dengan maulidan. Mas yang untung kita masih senang meludan, meskipun ada segelintir umat Islam yang masih mengharam-haramkan meludan. Geus tong didenge no gitu mah. Aya ada ceramah nana YouTube, aya di nu anyar aya tah versi baru yang mengharamkan maulid. Setiap daging ayam, daging kambing, daging sapi yang disembeli terus dimasak disuguhkeun kana muludan, eta daging ayam, daging sapi, daging kambing najisna seperti najis babi. Kan yang geus keterlaluan lu kieu. Ceuk urang Aisyah teu beuki ngajedog bae. Bener teu? Ulah ngaganggu kana beuki muludan. Urang ge nu beuki muludan tara ngahina kan teu beuki. Toleransi tinggi orang NU, betul gak? Tapi lamun dihina bae atuh urang wal cicing. Benar? Ulah gitu, silakan Anda beda, betul, tolonglah mampu saling menghargai perbedaan, betul. Supaya tetap dalam koridor ukhuwah Islamiyah yang harus kita jaga. Pak Haji kemana? Muludan. Ujang mual Pak Haji. Abdi mah keur kuliah teu diajarkeun muludan, nya teu naon. Ujang rek kemana tuh? Abdi mah di imah be Pak Haji penting mah rek tadarus. Bagus Jang, Ujang tadarus. Jadi berkah ieu kampung gara-gara aya nu maca Quran. Aduh, nuhun Pak Haji, abdi didoakeun. Atuh Pak Haji nu rek muludan didoakeun Pak Haji, sing meunang ilmu nu manfaat. Amin Jang, doa pi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam dalam geus kitu. Saling menghargai perbedaan. Ya balai, kemana muludan? Oh. Urung. Ya Allah di Cirebon di Cikampek aya nu kitu tatangga aing eta. Aing ngabring jeung santri muludan, mena anya ada kuliah. Pak Haji ka mana? Muludan. Eueuh teh ditu na Pak Haji. Wani eta ngomong. Ngomong naon sia bieu? Nya muludan eueuh teh ditu na Kak Haji. Aisyah ira hati ditu. Ngahuleng begitu. Maksudna naon Kang Haji? Aisyah maksudna naon tadi? Kang Haji muludan eueuh teh dituna. Heuna aing nanya ajeuna sia ira hati ditu. Panggih jeung sasia di ditu, mawa naon sia ti ditu, iraha sia rek ka ditu deui. Mikir lieur eta jelema digitukeun. Kok Pak Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun embung dikitu-kitu, nya ulah kitu. Tah kitu. Makanya orang dia ulah iya menik itu ya haram Haji bid'ah dolalah maksudnya naon ya perayaan anak dina muludan nempel dua kalimat ada perayaan ada peringatan. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Ada yang kategori naon perayaan ngan jerona aya peringatan. Naon peringatan aya nu diinget-inget saha Kangjeng Nabi, sedengkeun maca sejarah Nabi henteu bid'ah geus aya ti dituna. Hebatna maulid Nabi, Nabi na can dilahirkeun geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad. Ini hebatnya maulid Nabi. Mun film mah tanpa disoting langsung aya filmna. Pan biasa mah disoting lah karena aya film.
Hebat maulid Nabi. Nabi can digelar ku Allah ke dunia, tapi namanya sudah diperkenalkan oleh Allah. Nabi Adam geus tawasul kaja dengan Nabi. Nabi Adam sujud, diturunkan di surga ke dunia. Nabi Adam dipisahkan jeung Siti Hawa. Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Nabi Adam diturunkan di Bud. Ayeuna mah terkenalna India. Cek sapali ulama. Sujud Nabi Adam laluhur batu nu gampar luas bari ceri tobat ka Allah. Teureun ceri teureun bibir nama ca istighfar. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhalamna, terus dibaca selama 100 tahun sambil nangis. Tapi nggak ada jawaban dari Allah. Sujud Nabi Adam hudang tina sujudna, rai socana bentak netep ka langit, kaget. Ada kalimat begitu indah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Protes Nabi Adam, ya Allah ya Rabbi, sembarangan eta nu ngaran Muhammad ngarendeng jeung ngaran Gusti, kecuali Muhammad makhluk Gusti anu mulia. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah jawab, ya Adam ismun min asma'i auladik. Adam, ya Muhammad nami calon putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, iya mulia banget, belum digelar ke dunia namanya udah disiapin. Inilah manusia yang paling aku cintai. Lalu Allah bersabda kepada Nabi Adam, ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, minta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka aku kaula dihampura anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Inilah secara tidak langsung asal muasal adanya perintah tawasul. Eta sejarahna tawasul. Allah yang nyuruh, Nabi Adam yang pertama tawasul. Bagaimana kata Nabi Adam? Ya Allah ya Rabbi, inni atawassalu bihadzal walad antaghfirli hadzal walid. Ya Allah, abdi tawasul perantara putra turunan abdi nu ngaranna Muhammad, hampura kaula nu jadi bapakna. Maka Allah nerima tobat Nabi Adam. Sebagian ulama besar mengatakan bahwa Nabi Adam tawasul menyebut nama Rasulullah lalu tobatnya diterima. Itulah asbabun nuzul dari ayat yang diturunkan oleh Allah. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Allahu a'lam bimuradih. Itu tawasul geus saya perintah. Nabi Adam geus nyebut-nyebut, nabi nama can digelar. Jadi ciri kesempurnaan Rasulullah hiji can digelarkan dunia ngaranna geus ternakal. Beda jeung urang mah terkenal sanggeus lahir. Bu, anak ibu sabaraha? 5. Nu kahiji lalaki sangarana si Yanwar. Geuning Yanwar kan Januari lahirna. Nu kadua eta masih Oktaviani dan Oktober lahirna. Nu katilu masih Novianti dan November. Nu kaopat si Febrianti dan Februari. Nu kalima Maret bulan Maret. Hah? Oh, berarti Maret bulan Maret. Aneh kenapa? Banyak umat Islam seneng nempelin nama dewa Romawi ya. Kan itu nama dewa Romawi kuno yang disembah oleh orang Kristen Romawi kuno. Januari nama dewa Janus, dewa masa lalu masa depan berwajah 2 hitam dan putih. Februari adalah hari suci Romawi kuno, hari suci Februari. Maret dewa perang, dewa Mars. April dewi kecantikan Afrodit. Mei dewa musim semi, Mei Yamagista. Juni dewa perkawinan, dewa Juno. Juli Agustus nama manusia, Kaisar Romawi kuno, Julian dan August. Septa, Okta, Novem, Desem, nama-nama dewa kehidupan Romawi kuno. Kunon nangaran dewa kabir ditempel-tempel di anak ulat. Pantu bisa merengarana datang ke kiai. Kiai anak lahir lalaki mentangaran lu bagus. Jadi doa Islami. Cek kiai arek tina Quran ek ngaran Allah tambahan ku Abdul jadi Abdullah. Ar-Rahman Abdul Rahman, Al-Basin Abdul Basin. Nama para nabi ngaran malaikat menang kiai menang. Ridwan penjaga surga. Hayang gagah kiai Ajroil menang. Tukang nyabut nyawa itu sembarangan sih. Yang gagah ngarana Ajroil
bisi bapaknya gering parah. Indung na ngomong, Pak Ajroil datang, paeh langsung kaget, dikira malaikat padahal anaknya karena Ajroil dah ada. Iya, nama-nama dewa ditempel-tempel di anak kita. Bahkan tahun barunya diramein oleh orang Islam. Bentar lagi Desember, Januari, ayo siap. Ini marilit terompet. Giliran tahun baru Islam siapnya nyararahos ya, licik siap. Benar kan? Waktu normal belum corona, Monas, wah panggungnya gede. Tuh si Tristan nu jagana kita, marinir itu. Dulur aing eta si Tristan, panggil di dia jeung aing. Di Kopaska, komando pasukan katak. Dangkong mah kodok. Kulina di laut wae. Babaturanna teh hiu teri. Sing dijaga Trisna. Ya Allah, insyaallah doakeun sing sukses, anak daerah asli. Rek mulus sekolah perwira. Sing dijabah ku Allah. Berhasil telepon aing. Syukuran tablik akbar. Aing teh diceramahna. Aduh, ya Allah. Iya dulu sebelum corona itu di apa Monas, oh, panggungnya gede, lain musik tahun baruan, tetangga aing sama mobil nini ke Jakarta. Mana mak? Monas ji Monas. Tahun baruan. Ini merot trompet yang temelak di corona. Musik dari sore dari lohor siang menyambut tahun baru, hiburan. Makin sore makin padat Monas. Istiqlal ada, Istiqlal dekat Monas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu musik gak berhenti di Monas. Tapi kan ada. Ya Allah, sampai malam makin padat Monas. Tepuh dedengnya. Ancol, panggung hiburan tahun baru aya deui. Ngebor di Ancol pantai. Dua poe aing latihan eta. Ya Allah, menjelang jam 12 ngitung mundur 10 detik pergantian tahun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year. Kakinya di atas, edan, goblok. Ajar pancol. Mungkin edan deh. Sampai pagi maksiat mabok merajalela, perzinahan merajalela. Pagi-pagi Allah kirim air ke Jakarta, banjir. Gubernur Moloho. Ini kiriman dari Bogor. Orang Bogor dipitnah. Coba lamun orang Bogor nggak jawab, sorry, aing tengirim cair. Dengerin, lamun loba musibah bencana turun darah datang, ulah nyalahkeun batur. Introspeksi ka diri urang. Mungkin bencana datang karena perilaku kita yang ngundang. Sebab geus bencana datang, kabeh kabagian. Satu makan nangka, semua kena getahnya. Maaf, manuzila balaun illa bidunub. Gak bakalan turun musibah, gak bakalan terjadi bencana kalau ada yang ngundang. Siapa yang ngundang? Orang yang pendosa. Wala rufi'a balaun illa bitaubah. Gak bakalan hilang bencana
kecuali dengan orang-orang yang bertaubat kepada Allah. Terus datang mah bencana kabeh kebagian tuh Cianjur. Santri nu teu nyaona naon jadi korban kiai, jadi korban pesantren ala lancur. Kayak dielingan ku habaib ku kiai ku ulama ulah ngalawan. Ieu ngalawan bae, masing-masing beb. Saya dosa ge moal ngarugikeun batur ieu, ceuk sa teu ngarugikeun batur. Datang mah bener teu? Can pernah ya tsunami musyawarah, banjir musyawarah, sugan cek banjir belok, imah ustad lewat itu bisa, imah ustad dia leungit, untung ustad na salamet naik tangkal kelapa, make kolor tau ustad, sarung na ke bawah banjir ti heula, untung kolor pageu, coba lamun jeung kolor na ke bawah. Lagi berkamana eta perkutub coba susah neangan sangkar tong nyengir sian ini kos nu ngarti bae datang mah bencana kabeh kabagean makanya satu nu ngondang ieu bencana musibah saya jelema nu dosa bahkan ku Bang Haji Roma Irama di komentar itu paling favorit saya dulu waktu pesantren. Kalau nggak ada hiburan di mana-mana, ada yang hajat, nanggap layar tancap. Pasti eta filmna Dono, Bokir, Susana nyeblorong, Adven Bangun, Beri Prima, jeung Soneta. Ketika film Roma Irama, Satria bergitar pakai kuda, tepuk tangan eta nu hadir, siga jagoan datang. Kadangnya musik film na oma mulai jeng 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 kadangnya main kuanya ta bagus bahula eta jeng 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 dari Kanyaroro gitu lah. Wah salahnya tel musik salah. Jeng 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 jeng. Oma naik kuda, tonggongna gitar. Jeng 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 jeng. Soal naon eta? Aing pelecehan sih. Aing nyebut kuda awas. Aing kamari ngaji di Tegal. Nyaritakeun eta, suara non Bu? Suara aja sabu barok, niru suara kuda. Genah kana hate. Ai di dieu suara non kuda. Pasti ku siku dititah. Jeng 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 jeng. Oma ditembak ke penjahat. Kena kena ping-ping na ketihan. Oma diusap. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sungguh kau terlalu. Tapi aku yakin setiap ketoliman pasti ada akibatnya. Insya Allah. Assalamualaikum. Oh mama jeung penjahat gak assalamualaikum bae. Soleh. Oh mak kabur. Udana eureun teh da aya awewe nyebrang. Tegur koma. Kau kah itu Rika? Mimin. Oh, Mimin. Ternyata aku salah, Mimin. Terima kasih, Mimin. Assalamualaikum. Aya ngaran Mimin aya. Eta si Mimin di mana-mana aya bae. Caci, si Eba, si Ayah, si Nunung, aya, si Tati, aya. Capek aing gak bisa ngasah.
Oma didatangkan ke jemaahna di Jakarta, di Depok. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik. Kita simak syair berikut ini. Menaya kejadian naon Oma jago, itu the legend. Jago nyian syair. Naon cenah loba musibah gara-gara sa dijawab ku Mang Haji Roma Irama. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Geus loba jelema poho ka Gusti. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa, loba pemimpin serakah geus inget ka rakyat, bener? Di zaman sekarang kata ciri Oma eta, Oma cirina mun nyanyi ujungna meriang. Gebrek ya. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul? Untuk tahlilan, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, oh meninggal dia lagu. Ka tukang kiredit atawa karet tenir nginjemna 1 juta ngembalikan 3 juta pajarkeun mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Ay curi gak ya lo beget baknya mau kayak gitu. Beget Bang Esot. Oh sia aing geus nyampeikeun. Lepas tanggung jawab di akhirat. Teman nu gawe keneh di dieu berarti orek eta jelema. Aing bebas tanggung jawab. Bisa aing malaikat di gero. Kunaon sia teu dipecaan orang Anjun kana rentat. Geus malaikat. Geuning mi gawe keneh ka orang Anjun. Torek. Eta nu ngondang musibah. Tak dielengan ku kiai tenurut masing-masing Ustad ngajak masing-masing ka Ustad siga nu teu butuh bae. Jujur orang butuh ku Ustad, butuh dah. Ayo nu maot maneangan ku Ustad bener teu? Nu ngamandian mayit Ustad, nu ngaboehan, nu ngadoakeun, nu nyolatan, nu ngagotong. Goblok merkosa. Capieun sia Ustad. No digotong. Astagfirullah. Wah sentimen awewe ge sa Ustaz. Nu ngagali kubur cekek sakalian. Nyiksa sia ka Ustad. Nu dikubur kawalat sia. Ustad mau lawan ka maot, karak gering eta budak saha lu lompatan bae deui. Asa ceramah di TK aing cicing sia. Batu nanggo siap rek kieu percis indung ulawa ka maot Ustad makarak gering ripuh sarerea bener sok lamun anu kamaotan sanu nguruskeun udah bisa kamandian Ustad teh gering kira ku mayit teh lelap-lelap ka kula mun anakna beunghar geus daripada bangke bapak bau anu kamandian taekeun kana mobil bawa ka mana steam mayit disetim sekalian sese uluna beres di sese tak mayit asupan mesin cuci begitu dibuka rambut menjadi keriting tak mayit. Ya Allah butuh Ustad butuh doakan para saat diterakai para habaib diparanjangkan Yesuan amin. Ya Allah ya Rabbana hayang menang syafaat Nabi hayang agungkan Kangjeng Nabi nuka 2 nuka 3 nah nu baksa nu bakal menang syafaat jalma nu nulungan karena syiarna agama Allah. Meskipun di tengah-tengah saudara teman kita sahabat kita masih nggak senang berangkat ke majelis taklim, kita tetap berangkat ke majelis taklim teu kapangaruhan.
itu nulungan agama Allah, syiarna agama Allah diantaranya pengajian. Nu kaopat, siapa yang dapat syafaat? Orang yang ngikut apa yang dicontohkan dan diperintahkan Rasulullah. Yang dicontohkan apa? Akhlak mulianya Rasulullah. Diantaranya Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam syadidan haya'i wat tawadu. Yasifuna lahu wa yarqau sawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratil sariyah wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu maradahum wa yusayyi'u janaijahum wa la yaqiru faqiran adqahu al-faqr wa ashwa. Allahumma salli wa sallim sallu ala Nabi Muhammad. Mana akhlak Nabi kita ikutin sallallahu alaihi wasallam, syadidal haya. Nabi Muhammad tuh punya rasa malu. Malu sama Allah. Malu kalau gak sujud, malu kalau gak istighfar, padahal udah dimaksud. Geus dijaga diraksa ku Allah. Tapi tetep we ngajalankeun istighfar. Urang can menang jaminan. Menimu milu wiridan jeung imam. Dari beres salat maghrib imam ngajakan istighfar 3 kali, tasbih 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tambah dikir. Susah neangan peserta wiridan. Tinggal opatan di masjid. Imam, pokol, bedung, katil. Tahu 4 sekawan. Jelema geus laleungit dileg-legan juri memedih. Apa tanya? Di Karawang ya mah. Di dia. Aku tuh dia mimiti nah. Ya Allah, ayo banget punya rasa malu. Ayo urang mah eueuh kais kaisin. Wat tawadu, rendah diri Rasulullah tawadu. Tibalik teh jeung urang, urang mah umatna som. Bisa sombong ku ilmu bisa. Asa ipang nyahoana ka batur nganggap enteng lah, sia budak kamari sore nyaho naon. Punten Kang. Sadar masing-masing punya kekurangan. Sarajan bijil ti sahana pun aya bener mantarima. Leres teh. Harta jadi kesombongan, asa aing pangbeungarna mung wau jeung tatangga. Maaf, moal jadi jelema sugih, jalma beungar lamun eueuh doa fakir miskin. Leres teh. Karak boga apaan sahiji geus mung nanya ka tatangga. Pada tatangga denge nyahoun, ta mobil teh 4 tahunan. Opan kadenge tina belokna. Rem meni jejeritan meni kiri dit cenah beda. Ulah sok kasep jadi kesombongan, asa panggantengna mung akur jeung babaturan ulin sia Herman ka Mekah. Di Mekah loba nu kararasep, Saudi jararangkung, Turki mararancung, Mesir bararodas. Takuring ai umroh sok teu pede leumpang di hotel. Atuh di hareup Saudi jangkung aing penek. Belah katuh eta Mesir mancung aing pesek. Turki bodas aing geuneuk. Mundur bae ka tukang sorangan. Anu ganteng sia ti hareula bae dah. Di tukang aing sorangan bari tungkul ya Allah nuhun sakieu bisa ka diodohi nuhun Gusti aing geus disyukuri mah diubaran hate burudul di tukang jamaah Afrika negro gabung aing di dinya jadi aing nu hurung sorangan kecantikan mau disombongin maaf no di Mekah banyak yang lebih cantik maaf Bu. Saudi udah pantas cantik. Libanon bening Libanon. Kalau lihat gadis Libanon minum air jam-jam terasa kelihatan tuh nyurulung cai jam-jam tina ti corona bening hapuran panu kadas kurap bening tak kayak mun lempang sok diciwitan we bujur ku pamajikan mata urang sineng nyeri nyewitan bae molotot bae atau aing peureum nu geulis katabrak coba majikan tabrak bujur ontak astagfirullah cemburuan pamajikan kuring mah cemburuan banget tandanya cinta ya iyalah cinta aing setorna gede wae catet Pak lamun yang ditikannya aku pamajikan kumaha doa duit
kayak ibu-ibu mah tadi imah tadi pengajian nasirah nanti kan duit lamun kia doa duit mah kia tah bah dulu ipah itoh dengeke kubadu ojeng kan itu komplit doa butuh duit iyalah abdul ya bit duit nah bit duit sakit abdul ya bit duit gesit ya Allah udah serba gratis bener kan tapi kan ngahujen di WC umum mayar ayo sabaraha di dia 2.000 bener berarti aku jeung di Karawang kita pertahankan jangan sampai ada kenaikan harga modal tetap 2.000 mun aya kenaikan harga ngising demo aing nu mimpin ibu-ibu di milu demo ke Jakarta mau baligo gambar tai iya amit-amit najis geuleuh ya iyalah mayar pernah di terminal Cirebon aing teu mayar di udah kudu jaga WC haji pelit astagfirullah non mas bayar ci main indit bayar atau aing teh nyawe sia didinya sabaraha 2.000 ci tah 5.000 cepat kembalian kemarin janji aing ngising deui daripada lapor aing 3.000 mending ka jero deui 2.000-an deui cerot-cerot nih geuleuh nyesa 1.000 lumayan 1.000 kemarin janji karena hitutkeun pret 1.000 amit-amit aing butuh do takit isi duit tae siapa pantak kuring jauh-jauh di Cikampek ka dieu daripada cicing badi imah liat sirah mikiran lo bahu ulang-ulang hutang mereka panggil geus mitah ka lo bahu hutang nyaho di mana aing lo bahu hutang ulang-ulang mending ngintip ka Anjun sugan di dieu mah meunang doa astagfirullahaladzim ya ibu-ibu ulang ini tukang mitah itu kan dia balik muludan ibu balik merawa ilmu kuring balik mawaan amal tak dengarkan ku tak yang ibu-ibu tak upload sana terima kasih atas dukungannya ya Allah tak kahalang nabi tenawan cana boga kais izin ku Gusti terus tawadu rendah diri handap asar yuhibbul fuqara wal masakin cinta dedeh ka fuqara ka masakin bahkan wayajlisu ma'ahum keseharian Rasulullah tuh betah duduk dengan fakir miskin inilah hebatnya pemimpin seperti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan emang manfaatna sabab bulan naik na peuting teuing insyaallah lamun ti jam 9:30 mata di geus bebas kebel waktu najak kuring ngeunaan lain teh hayang lila silaturahmi bijaksana baik sabab balikna jauh sok macet jalan tol apa Cipularang teh terus ke Roma Irama geus beak Roma Irama sia nyawer henteu men terus sakitu bae doa ti Habib doakeun Bib mudah-mudahan saya mubarok istiqomah Bib panjang yuswa sadayana disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala insyaallah banyak turunan-turunan beliau nanti yang menjadi pejuang-pejuang agama di Cirebon amin di Indonesia juga insya Allah menyebar di mana-mana dan tolong kami-kami yang kumpul di sini karena kau adalah Bib sebagai penyambung tonggak syafaat yang khas untuk memanggil umat-umatnya Rasulullah kamu panggillah kami nanti di sana kami menjadi saksi di sini kau akan membangkang pandu itu yang memegang pandu itu nanti panggil kami Pak Kapolsek, Pak Danramil semuanya diberkahkan oleh Allah SWT kita dijadikan orang-orang yang saleh amin ya Allah ya Rabbal itu saja yang dapat saya sampaikan hadanallah wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل سادة واصحاب رسول الله اجمعين من الله يا رب العالمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا
ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتمنع بعطائك. اللهم ربنا يا الله هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالقبول.